O nie, ten ekran. To ten ekran. Jej! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Widzę, że mnie słychać, widać i ogólnie widać. Więc witam wszystkich serdecznie na kanale Fred Gra, moi drodzy. Teraz tak, czy to działa? Oczywiście, że nie działa, no bo po co miałoby to działać w ogóle? Tak jest. Co może później tak? Jak zwykle, proszę państwa. Nie chcę. To idzie wek. No jeszcze mam 2 minutki, więc ja sobie tu jeszcze ogarnę, bo to powinno oczywiście działać, ale jak ja włączę normalny stream, to oczywiście nie działa, no bo przecież kiedy u Freda coś działało, prawda? Nie no, luzik, arbuzik, moi drodzy. Fajnie, tylko gdzie jestem? Tu jestem. Tu jestem, moi drodzy. Witam was fest. Była przerwa ogólnie na YouTubie, ale jutro startuje. Dobra. Ash Ketchup. Przygody Asha Ketchupa startują, potem Śląski Pogadek i szmaragdowe Pokemony. Już wracam do rutyny, do roboty. Więc serdecznie wszystkich zapraszam. A my sobie przypomnę, co było ostatnio, bo ostatni szpil w Liquid był na naszym urodzinowym streamie, więc przypominamy, że mamy Nudla, czyli Dragonaira, Łajkę, czyli tego Growlite'a, tego tam Arcanina, Jezuwa, czyli Typhoziona, kochanego Floriona, Stalingrada, czyli kurde, jak się nazywa normalnie Stalingrad? Bagon chyba, nie? Nie pamiętam jak się Stalingrad normalnie nazywał. I Camperuta to mamy takiego po prostu Camperuta. Teraz tak, nie chytamy Gista, bo mnie zaraz coś... Ja nie będę chytał Gista. No lato. Bo niepotrzebny na mnie. Więc go trzeba rozwalić. Extreme Speed. Extreme Speed. No i na tyle zakończyliśmy Extreme Speeda. Bo spróbujemy go chycić. Może się uda, albo się uda, albo nie uda. Jak to go dali? O nie. Nie, się nie uda, myśmy ostatnio próbowali, to nie wychodzi, wiecie, więc tak jest. O kur... powiem wam ciekawostkę. Że, moi drodzy, dobra, Thunder Punchem, nara, nie będzie go. Okej, mamy to. Powiem wam ciekawostka, że już się są podejmowane prace do Harry'ego Pottera po śląsku. Są już pierwsze prace robione, ale to po lekku, tak jak wam godno, że się zaczyna. Bo teraz wróciłem w końcu do rutyny roboty. Tutaj dla was, więc jutro będzie i i będzie nowości. Parę nowości oczywiście po roku naszej tego kanału. Będzie parę nowości. Pierwszą nowość może ktoś zauważy w przygodach Asha Ketchupa. Więc tutaj urozmaicamy, ale po lekku. Czemu ja go nie... Bo ja muszę iść teraz ruski sam Kajtuni. Dobra. Nudel umie pływać, ja. No to cisnemy, proszę państwa, do Blackhorn City. Ja jeszcze tylko jedną rzecz tutaj... jedną rzecz zobaczyć, przepraszam was bardzo.
Już, dobrze, dobrze. Jedziemy, jedziemy. Dobra, no to jedziemy. Możemy już wleźć tutaj. Więc jadymy durś. O, szakol tutaj. Państwo, szakol w tej jaskini. Oj, runa. No, a jutrzejsze przygody Asha Ketchupa będą mieli 7 minut, więc przygody Asha Ketchupa już też są dłuższe niż normalnie, bo zazwyczaj to jakaś w 5 się mieszcza. A tu się nie mieszcza. To teraz ostatnio było 8, teraz 7, więc... Kurde, wiem, repel. My ostatnio kupowali ten repel, nie? Fest. Gody, że ja nie mam tego repela i będzie tak wnerwiało nas wszystkich. Jak nie ma repela, to escape row robimy. No i wracamy. Nie, cisnę po repele, bo tak się nie da grać. Tak się nie da szpilać, moi drodzy. Tylko, tu kurka flag, tutaj sam nie ma tego Max repela, muszę się sam wrócić. Jeruna, wartko. No i muszę latać, no. O, execute. Execute, ale to nie o to łazi. My cisnemy tu, żebyś dał nam max repela. Super repel, może być super repel, bierzemy. I lecimy do Blackhorn City, tak to się z tego co pamiętam. A tyle razy tak przełazi ta gra, wiecie, a tutaj Klops. Więc... O, hejka tu Wirosie, manko, cześć. Chyba już Zek się bał, że nie transmituje, a dlatego tu ludzi nie ma. No, ale też była przerwa, więc rozumiem, ludzie też z przed długim weekendem. Wszystko działa. Dziękuję, Shanti. Dziękuję, że mimo to weszłaś, bo już... Nie no, ja wiem, że może być mało ludzi, ja sobie to zdaję z tego sprawę oczywiście. Wakacje przed długim weekendem, niektórzy sobie już wyjeżdżają, niektórzy są na urlopach. Pozdrawiam, Biskoter. Hejka, ja chcę tylko na chwilę się przywitać. Ej, tak, dziękuję bardzo, Hasar, za to, że pamiętasz. Super, dziękuję bardzo, nie ma problemu. Dobrze. Co tam była bala, ja? Ale to je dalej na bala, dobra, idziemy. No, siemka, tak, tu Wiro się elegancko, jak zwykle ten. Wito. No, a my co będziemy robić? Oczywiście zapis będzie na live, zapis będzie na live, brawo. Zapis będzie na YouTubie, więc zapraszam. O, i tych to nie było, bawcie się dobrze. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam z Nadbałtyku. Aha, bo jak lachałaś, Hazard, że będziesz na tym, że jesteś na tym. No to miłego, udanego wypoczynku, żebyś nie miała żadnej tam przykrej rajzy, bo wiadomo, z Asha Ketchupa, jak nie ciśniesz, że nie masz rajzy, to nie dostaniesz szpajzy. Taka to sobie pożyje, no elegancko, tak ładnie, miłego uropowania gwiazdkuję, tak jest, Hasar, dychnij się, każdy trzeba musi się dychnąć, ja też sobie musiałem teraz dychnąć bez tydzień, więc teraz wy też sobie możecie dychnąć. A i ostatni kamol, a ja mogę w ten super repel dać, po to ja go kupił. Nie kupiłem go, bo mam pewnie zawalone wszystko, kurka, flag, i ze mnie jest baran. Ja po prostu wezmę i zadzwonię, a zaraz tam kanicza. Co tutaj my mamy? Co my tu mamy? No trudno. No trudno się to mówi, ale damy radę. O, Piteras. A, nauczyłem się. Dzień dobry, siemka, Piteras. Elo.
No, więc jutro wlatuje, tak powtórzę, tych, co nie było, jutro wlatuje Przygoda Szakoczupa 27, odcinek pod tytułem, jak jest jego nazwał? Aż kradnie świnioka gorolom. No, polecam. Fajny, fajny, fajny. Odcinek, więc. Jutro 16 oczywiście. Jutro 16, moi drodzy. No i już forfeiter Śląski Pokédex już jest napisany, więc też będzie wartko. Co to zdobyć, ty? Ja nie lubiłem nigdy tych zagadek z rzucania kamieni. No ja też tak, znaczy tu jeszcze jest po lekku, nie? Ale i tak nic nie przebije Victory Road. To było tak przeciągane. Jak ja tam mam się dostać, ty? A już wiem jak, już wiem jak. O, Jinx. Tu? Nie. Tu, tak jest. Nie wiem co to jest TM45, ale jak się coś przyda, to może się przydać, nie? Dobrze, no to jedziemy tu. No nie, ja muszę z tamtych schodków zejść. Tak to jest, jak ja myślę o tym, co jest do przodka. O, teraz czuję zaszczycony, panie. No widzisz, widzisz. Ja to jest prosty synek, mi tam 2 razy nie trzeba go dać, nie? Ja dużo rzeczy pamiętam. Ale to nie znaczy, że nie zapominam, bo to się zdarza. Dobra, tu jest to, protein, tak. A nie protein nie było zawsze na dole? To zmienili te. A mam nadzieję, że mi nie wyskoczy. Iceberg, dobra, tam będzie mi... Dobra, jesteśmy w tym. Dzisiaj cisnemy oczywiście po odznaka 8, proszę państwa. Coś jeszcze ciekawego jest ten, tak, kur... Ten tu... A, bo ja już tu byłem, dobra. Ja już Zech tu był, proszę państwa. Ale tu można wrócić, to jest super sprawa. Tu był ten, nie? Nie, tu można było chycić jakiegoś Pokemona, jaki to był? Kurde, Biskoter, jesteś na urlopie, mój kochany, a ty byś mi przypomniał, jaki to jest Pokemon. To są Ursaringi, pamiętam. Dobra, na pewno sobie Max, tak posprzedamy, czekaj, to tak. Do boksu, nie, do boksu musimy ciepnąć parę rzeczy, takich jak Metal Coat, bo popierona on mi Sandstone, też popierona mi te lute, albo jak to się tam nazywa też. Flying Triple może zostawię, Leaf Stone idą weg. Do tego dużo mam, nie wiem, Misty Water też popierona mi. Chociaż nie, mogę dać, a dobra, mogę dać to... Magnet mogę dać typ Typhosinowi. Teraz to pyta size DC, co nie? Niby oczywiste, ale tak człowiek woli się upewnić. No i powiem ci, ja ci mogę odpowiedzieć na to pytanie, że nie wiem. Nie no, chyba tak, chyba tak. Dobra, teraz możemy iść sprzedać, bo musimy zrobić ordnung w Pukieltasi. A, to też sprzedamy, a tak ustawia. Max Repel. Dobra, Max Repel. Ultra Bale. Na wszelki. Revive, 20 revive'ów na wszelki. Dobra, będzie git. A i full ten. Full hell też 11. Ja już robię te. Już robię zapasy, wiecie, na liga. Tak to jest, ja, że jest. No i super, elegancko. Mam nadzieję, że wam dobrze minął weekend i tydzień. Było mnie już lepiej, chociaż jest... No długo łazić nie mogę, że tak powiem. O, Calm Mind. O, Calm Mind. A, będzie git.
Ale nie, no ja chcę kata wyciepnąć. Patrz, już nie mogę go nauczyć? Ja mogę. Kurde, to mam kata. Aj, a kamal by się przydał. Dobra, damy ich na 50 level, żeby nie było. Wszystkich naszych misiów, żebyśmy się tu tam nie partolili z tym, wiecie, z... Ja to przyspieszę. Nie, tego nie chcę. Z ostatnim liderem. Bo to będzie ciężko, jak nam będzie miał smoki. Więc dobrze. Przygody. Czekaj, przygoda szybko. O, łajka, Extreme Speed, tak. For hit jest ile? 5 na 5 Amber, ale to zamienimy na fight. Dobra, Extreme Speed damy, bo to jest mega atak, wiemy już o tym. Magnet dam chyba właśnie temu. Swift? Nie chcę. Dam Typhosjonowi. Harry Potter po śląsku będzie coś takiego. Florian bezimienny taki. No właśnie, tu chyba była zmiana nazwy, nie? Chociaż Florian to on jest właśnie... Jego nazwa sama w sobie się... A, Lir się uczy, brawo! On się Lir uczy na 47. To jest wspaniały Pokémon, polecam. Gorąco. Dosłownie gorąco. Dobra, Stalingrada trzeba przypakować. To samo mówił pewien malarz w 45. Albo 44, tak? Chyba 44. O. A, no i mamy Salamensa, on się na... A, i Fly... Jej! Fly się uczy, super. On się ja myślałem, że na 55 na Salamensu się zamieni. Lepiej późno niż wcale. Niku 19, jeszcze dobranocka by trwała, a mnie już oczy się kleją paskudnie. No widzisz, a mnie nie, ja mam co robić. Erupcja. Ale to też, Flinch, Fire. Trudno, no za erupcję, no będziemy dawać im te... Edhery, nie? Jakieś tam, albo coś tam. Albo coś tam, wiecie jak to jest. A magnet miałem dać jeszcze, czekajcie, bo teraz rektujemy nasze Pokemony na ostatniego tego, wiecie kogo. Na ostatniego lidera, moi drodzy, lidera. Gdzie jest magnet? Tu. No nie, ja ci dam aplikację, ty pierunie. Tak nie będzie, tak nie będziemy robić. I się jedziemy. Dobrze. Więc cisnemy fajnie, elegancko. Nudel pójdzie na pierwszy ogień. I patrzcie, i tutaj fajnie to wygląda. Że po prostu, znaczy nie, w sumie nie, szpetnie. Ja dalej w pracy gniję, jeżeli chodzi o odpoczynek. O jest. Czuję. Kurde, ale patrzcie, we Krystalu było fajnie, lawa, elegancko, a tutaj tak to spartoli, to jest tak... W Krystalu no lepiej to wyglądało, moim zdaniem oczywiście, które jest, takie jest. Dobra, muszę Extreme Speeda, bo ja... Czemu on Dragon Breath nie... To jest kurwa flag, powinien lepszy... Oprócz Dragon Rage'a jakiś lepszy atak się nauczyć, nie? Usiadłbym na chwilę jak Fred. Ojej, ale to jakoś późno. Zmianę zaczęły jeszcze robić na przykład po 12. No właśnie, no. Znaczy dosadnie wspominałeś o tym i teraz, ale możesz napisać. Ja tu zatkam wszystko. Dobra, idziemy dalej. Nie było mi ostatnio ok. No dobrze, dobrze. I mi się ucięło, że chcę wiadomości wysyłać. Spoko.
Nie ma problemu, Szan. Kurde, łotru mnie grzyb pieryński. O, jeszcze się leczą, co za gnidy. Bo tu tak i tak. Ale wrócimy wyleczyć naszego Dragonaira. Więc powoli jadymy, proszę państwa. Pamiętam o Pokémon Unite, ale to ja sobie muszę tutaj ściągnąć, ja już to ogarniałem, muszę sobie ściągnąć, wiecie co. Nie galoty, tylko te, wiecie, to, że mogę aplikację ściągnąć to na komputer, nie? To wtedy możemy szpilać, nie ma problemu. Więc to też będzie ogarnięte. No dobrze, spróbujemy tak. Później to która godzina? No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie egzystencjalne. Późno to jest która godzina? Dobra, nie wiem, czy się uda za pierwszym razem pokonać. Jak ona się nazywała? Joanna? Czekaj, jak ona się nazywała? Jak się nazywa? Tak, już zapomniałem. 8. liderka. Ja sobie to zapiszę oczywiście, moi drodzy, kochani. Flair. Właśnie, wiedziałem, że coś na W. Ale oni się leczą, to jest oszustwo i dzwonię na psy. Dobra, idziesz tu, bo tutaj... Gra, ściągaj galoty najpierw, a potem poksy. No, miał być to pierwotny ten plan streama naszego. Ale Hosentragle mi trzymią, wiesz? Nie wiem, ja nauczony, że hop zaczyna nieraz na 18, no różnie. Do której kiblujesz, bo roku właśnie. Tak ściągaj galoty. Nie ta platforma. Kurde, ja nie wiem, ja tu inne ciepna coś i się zmienia temat od razu, ty. To bardzo miło też. Dobra, za pierwszym, bo mamy Salamensa, więc może mi tam Flair na pukiel skoczyć. A, i jutro się pojawi Psyduck na YouTubie, więc wiecie, co ty tam, yerbę wciągasz? Ja wciągam, yerba. Zamówiłem teraz taką slim fit, hehe, zobaczymy jak wygląda. To jeszcze jest tradycyjna. No i patrz, i tu cię hop nie atakuje, a normalnie cię atakował. Super. A, wiem czemu mnie nie atakuje, bo ja go pokonałem. Żeby zdobyć Dratini wcześniej. Dobra, ja sobie wezmę tylko, wiecie... Max Repela. Czemu ty mi tam zasłaniasz te misiu? A, Whirlpool. Punch. Nikt nie ma Ice Puncha, to jest... Ej, a ja nie mam Whirlpoola. Tu nie mówię o pralce. Gdzie ja mam Whirlpoola zdobyć? Najmniej mnie tyłek nie boli, tylko nogi. No, w sumie. Początek wyjścia z domu o 13. Wrócę będzie około 24. Ło, to ty nie masz łatwo, Peter, wiesz? Ale głupie godziny, cały dzień tak naprawdę w plecy. No trochę, no tak, no to zależy jak sobie, wiesz, ustawisz dzień. Wszystko można, nie? Ale w sumie jak sobie pracy Twitcha męczysz, to chyba nie ma aż tak źle. No właśnie, przynajmniej boli brzuszek od wczoraj. Przynajmniej mnie tyłek nie boli, tylko nogi. No. No chociaż ja już tęsknię za bólem nóg na siadach, naprawdę już
Mnie tak ciągnie, że iść na Packard, ale nie mogę, no nie mogę. Trzeba się oszczędzać, trzeba o zdrowie dbać przede wszystkim. Gdzie brzuszek boi odstaje, o. Mamy komplet, biedni starzy ludzie. Przepraszam bardzo, ja tu stary nie jestem, może biedny, ale stary nie, na żarty. Nawet nie wiesz, że jak wierzę, żeby napisać cokolwiek, no właśnie, nie, więc też tak. Jest tak. Bicie. Tak, gdzie to jest Whirlpool w ogóle? Ja nie, co się dzieje? To pójdziemy na dół, nie? Jasne, jasne, a te zmarszczki tutaj, żeby... Dokładnie, dokładnie. Zmarszczki się na przykład na twarzy robi, jak się człowiek dużo uśmiecha. To nie żadna gańba. Pozwala mieć zmarszczki, ale się dużo uśmiechać, cieszyć się. Zawsze trzeba jakieś pozytywy szukać, no chyba, że robicie test na AIDS. Ale tak, to pozytywy ino szukać, to nie ma problemu. Trzeba żyć pozytywnie. Dobra, czy on coś chciał ode mnie? A, wyglądał świetnie. No to ja wiem, widzisz, nawet El mi go że świetnie wyglądał, a ty mi tu zmaszkasz. Godosz. Ja nie wiem, to nieładnie. Tam był chyba Ray Candy z tego. Tak, dobrze pamiętam. Dobrze pamiętałem, moi drodzy, jadymy dorś. Ale powiem wam, Fes jest back. A, myśmy tu mieli, nie? Myśmy ostatnio tu płynęli. Kurde, wiem, wkurza mnie też to. Repel, już rapel, już rapel. Moi czasami kłamią, a baba zawsze ci niedoskonałości wypomni, więc zastanów się komu zaufać. Ja, no, czy ci wypomni? No zależy, niektóre, no właśnie nie. Właśnie nie. Bo niektóre specjalnie ci nie powiedzą, żeby się inni śmiali. Tak też można. Znaczy tak, nie popieram oczywiście. Panie Frecie, jak żyć? Ej, jak żyć? Jak żyć? No dobra, ale wiesz, jak się siedzi, to boli, nie? Macie może problem z odtwarzaniem, czy tylko u mnie tak zwykle coś musiało się zrobić? B? Nie, u mnie żarę całkiem spoko. No siedzi przecież, czyli nie boli, no dokładnie. A ja płynę w ogóle. A ja je. U mnie wszystko w porządku. No to dobrze, to dobrze, to dobrze. Dobrze, że takie rzeczy też piszecie. Bo to też jest dla mnie informacja, że to nie język jest inny. Ale ten Max Repel to naprawdę. Dobra, płyniemy na Zurich. Bella. Bo czego ja szukam? Szczęścia i dobroci. Ja na razie znajduję kamole, więc wiecie. Jako poszukiwacz złomu na plażach. O, super! Szanty, 10 złotych. Kup se lepiej jakiś dobry krem przeciwzmarszczkowy. Ale to mi się podoba, że nie odpuści, nie? To jest beka, nie odpuści. Dziękuję Shanti za dyszkę, serdecznie dziękuję bardzo. Aż tak zmarszczek mi tu nie widać. Bardzo, może sobie krem kiedyś kupię, a żebyś wiedziała. Bo ja sobie tu kiedyś zitna w tym, w maseczce. To nie Batmana.
Jesteś coś tam, twój stary ekspres. Hello, welcome to Ibiza. SS ticket please, sorry but you can't board without... czyli nie mogę, dobra. To Kaja mam chycić Whirlpool. Bo ja nie, albo ja nie mam Whirlpoola, albo... Bo ja coś jestem ślepy i tępy. Waterfall, Rocksmart. Whirlpool jest osobno, czekajcie. Jest Whirlpool! Jest! No to moi kochani, to po pierunajazek tak, po pierunajazek tu jeździł te. O, świetnie. Kurka, flag, czekajcie, bo to już normalnie jak się fest pogubił. Ale wiem, gdzie mam podążać, moi kochani. Na wierzch. Do niego domu Kasprowym. T27, a jak teraz pofruna? To pofruna Nikaj. Teraz idziemy na jednego, tak jest. Czekajcie, muszę kogoś wytorbić. Wytorbimy Floriana, bo tak. Gaja Rados, dowej, to bierzemy się Whirlpool. Gdzie jest, moi drodzy, ten... Dobrze, i cisnemy na wierzch. Mam nadzieję, że mnie tam puszczą. Po prostu paseczek postępu na donate mnie zahipnotyzował i musiałem grosza dać Steamerowi. Dziękuję bardzo, to zawsze tylko na jednego. Czekaj. Kto powiedział, że na jednego? Dobra, czemu ty mnie chcesz wpuścić? Sorry, but my master is currently in the line with the gang members that run then. Please come back later. No i co ja teraz? I co? No i Jacek, co ja mam zrobić? Kaju mam iść, ty. Czekaj, bo ja sam... Zaś łazić po hołdach jakichś pieruńskich. Chyba ty też się nauczysz Rocksmart. Aby ty jesteś właśnie do trasza, ty możesz się nauczyć wszystkich ataków i nara. Odpalić solucję paskudne jest. Wiem, nie, dlaczego? Chciałem teraz głupi żart powiedzieć, ale się powstrzymał. Restore. Nie, właśnie bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Saturn Ground. No. A ty powiesz, że wolisz MediaMarkt. Dobra. Chyba może zmienimy, co? Na Jezdowa, bo dawno nie było Jezdowa. Powiedz. Nie mogę. Coś mi łączy mi się z Bartoli. Głupie żartuję, to akurat mój poziom humoru. No, jak patrzysz na mój cały kanał, to mój nie. Ja wiem teraz, że jak się za dziecka, za bajtla się z ulicami przychodziło. Ale ja rzadko. Ja naprawdę wolałem to odkrywać niż Solic. Solicja to była już ostateczność, nie? Ale nie, ja rzadko. Jak już naprawdę byłem w takiej życia, bo po prostu powiedziałem, dobra, torbia to i ten, ale no bardzo rzadko. To z tego mogę być dumny, że rzadko. Znaczy to nie jest jakieś upodlenie, bo coś, że ktoś korzysta z solucji. No nie no, jeżeli jest dostępna pomoc
żebyście się lepiej bawili, bo o to chodzi chyba w tej grze, żeby czerpać przyjemność z tego z Florionem, no to wiecie, no to Amuni. Ja mam dive czy nie? Roar, ice, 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 ice baby. Nie ma. Tak ty. No, mi się wysadził pierun. To jest nie, no. Dobra, ja git. Wiecie, bo ja muszę ich trochę podreperować, bo mi tutaj pierun trochę go naszterował. Ale git. A jaką, właśnie, napiszcie, jaką pierwszą, taką najstarszą solucję, z której korzystaliście, pamiętacie? Do jakiej gry? Możecie się poasić. Jest full head. A paraliż head też. Ja paraliż. To wygląda jak ta jaskinia z Mewtwo, nie? A, ojej. Aj. Nie pamiętam, dawno to było. No ja wiem, ale taką pierwszą, którą pamiętasz. O to chodzi. To jest pierwszą, którą pamiętasz. No ja jej nie pamiętam. No i pa. Dobra, Thunder Punch jest elegancko. O, ale tu wyciągnąłem. Ale wyciągnąłem tego Jezowa. Bezek tutaj wyciągnął, proszę państwa. Jezowa. Nie Max Revive, Hyperpod. Dobrze, że to wziąłem, bo tak byśmy kurka flag. A przecież to jest ta jaskinia, to powinno być Mewtwo. O co chodzi? Dobra, tego miniemy, bo nie trzeba. Max Repel damy, bo już nam wyskakują. Chociaż byłem ciekawy, jakie tu boxy są. Ale wiecie. Ej, serio, chciałem sobie przypomnieć, ale nie umiem. To już demencja chyba. No słuchaj, no Shanti. Zaraz. Właśnie, Shanti, czy ty dostałaś kubek? Dostałaś, nie? Tobie wysyłałem. Czy nie? To? Weź mi powiedz, bo ja już zapomniałem, bo ja pamiętam te przesyłki. To Hasar. No właśnie, czy ty dostałeś? Nie zasłużyła. Ale nie, na serio, dostałeś czy nie? No ale ja jeszcze wysyłałem. Znaczy, jeszcze mam te kubki, to ci wyślę jak coś. Dobra, to napisz mi na Discordzie adres do paczkomatu. Ja wiem, Kaj, my nie mamy daleko. To ci wyślę. Pozostały mi jeszcze... Dwa jeszcze są do rozdania, czyli zostały mi chyba jeszcze 2 kubki, więc mogę ci dać. Chciałem Dominikowi ukraść, ale jakoś nie wyszło. Ale Dominik dostał 2. Nie trzeba było kraść, trzeba było poprosić. Czekajcie, bo to mi znowu jakieś reklamy pieryńskie wychodzą. Chyba już nie będziemy męczyć Fuzjona cały czas. Ale oni paraliżują cały czas. Ultra Ball. Paraliż. Ja sobie mogę po niego przyjechać jakaś nabytą jak wódz. No jak chcesz? No to na DC na Prifem mi napisz, to się tam ugadamy, dobra? No to nie ma żadnego problemu, serio. Jak będziesz miała chwilę, to możemy właśnie tam do Agory kajść. To się ugadamy jeszcze. Wiesz, bo ja już te kubki po całej Polsce tego rozwozi. Aha, tu już nie wyjdę, dobra.
Więc nie ma problemu. Kurde, no ktoś tu pisał, że nie lubi takich tych, no to polecam tą grę. Tu jest w pieruny tego. Uuu. A, to będę wracał. Dobra, będę Turik tuszę. Kurde, co to są za teleporty? Jaki mów Kajo je. Mnie teleportuje chyba po całej grze, nie? Nie. Tam. 10 April, Big Five, Disco. Waterstone, no to jest coś, co nam się fest przyda. Ale resztę żeśmy zebrali, nie? A i myśmy są pieruna. Dobra. Bo generalnie nie wiem, czy jest sens na wszystkie bulić, jak jestem na miejscu. No tak, to tracę zasięg na sklepie. To chwila, bo mi ktoś wchodzi, przeszkadza, co tu się dzieje? Co się działo? No nie obawialiśmy tym, żeby Shanti dostała kubek. A tak, no to wlazłem już tam, no dalej łaża i kopia w tym w skrytce tych pierunów. Mhm. A nie powinien mieć super efektywny, jak on też jest lodowy. No właśnie, dlatego chciałem Dominikowi kubek ukraść, bo dwa, tylko jeden. Ma tylko jeden otwór gębowy. A może ten kubek do innego próbuję dać. Trzeba było napisać kartkę, nie przeszkadzać, oglądam stream Fredga. Dokładnie. I się uśmiechnąć. Tak wiesz, zaprzeć to, tak machać za szyba i... Nara. A tu zmienimy na może Stalingrada. Bo ja tutaj będzie chyba Latios albo Latias, a jak to jest smoczy, to możemy go chycić. Chyba, że to nie będzie Latios albo cholera wie. No i oczywiście, że jest sparaliżowany, bo to nie może, on nie, no dokładnie. Jak to jest? Aaaa. Ciemność, widzę ciemność, moi drodzy. No pewnie, bo jak on ma paraliż, to może mnie atakować cały czas, a jak ja mam, to ja go nie mogę. No przecież czego nie rozumiecie w tej grze? Ale jak mi tu kojfnie. No, wyleczył mnie, ja? Dobra, super. Teraz sobie to zapiszę. Co się dzieje fabularnie? Nie wiem i średnio, wiecie mnie to. Ale jest lodowodny. To Latios albo Latias. Ma dodatkowa reklama przy okazji. Zawsze się można dogadać co do reklamy, dokładnie. Jutro wysyłam banery. No właśnie, ale kogo my mamy? Latiosa? Kogo? Bo ja ostatnio kupiłem Ultrabalę właśnie. Bo mi Seikun już uciekł. Ja już go nie chciałem w sumie, już to partoliłem po cholerę na mu. Saturn Boss Russell. Co ma tam z zadku? To jest co? To jest jakla, czy co to jest? Nie wiem co to jest. Dźwignik lodowa wodny, więc ogień ma jeden raz, bo woda rezystuje. No właśnie. Dobrze. Nie, rollout mnie rozwali. No dobra, jest git. Gdzie jest git? Dobra, jest git. Łajka. Oczywiście, że musi być.
Akcja połącza z rasa, the leader ten, no dostał po pysku. Co to jest? To jest Dragonstone. Jest za zły, żeby to było. O nie, Saturn. Jeszcze brakuje Plutona i Wenus. Final Black Dragonstone. Ten Mother, coś tam. Jakimow Gona Battle Down. A, no i którego bierzemy, co? Latiosa czy Latiasa? To proszę mi wskazać, moi drodzy, kogo bierzemy. Ja w tym czasie wyleczę moje Pokemony. Gdzie jest full health? Tutaj, łajka potrzebna. Tego niebieskiego jak nie rozróżniam. No właśnie, ale oni się różnią, bo psychiczny i smoczy. Czekaj, ja sobie muszę kuknąć, bo ja nie pamiętam ich typów. Czy one są takie same? Latios jest smoczy psychiczny. A Latias, nie zgadniecie, jest smoczy psychiczny. Czy ja mogę wziąć go? Do niebieskiego bierzemy, ja? No dobrze. Shanti, zadecydowałeś. Oba. Psychosmog, no właśnie. No to bierzemy tego, bo Latiasa mam w Pokerouk. Latios, dobra. Bierzemy go. Czuję to, że dostaniemy oklep i to mocny. To miał Thunder, ten miał Thunder. Ale sparaliżowany dalej jest git. Dobra, niech oni się tam leczą, ma 5 chyba recoverów, nie? Pół biedy, znowu będzie na mnie. No oczywiście, no tutaj, no. Co ci Shanti poradzę, no to... Każdy spełnia swoją rolę. Wiesz, no ktoś musi, nie? Ktoś musi Shanti. Dobrze, i ja już chyba nie będzie mógł leczyć, bo już nie będzie miał recoveru. A wiem, myszka. Fred, czuję, mój mózg czuje, że się świeci. Pamiętał zły duch, dam głowę, że tym naszym trio zostanie tylko 2. Biorę na klatę w takim razie i nie ma problemu sobie. Znaczy tak go nie chycę, nie? A, jednak się leczy. Jednak się leczy. Łajka została. Ja już zapisałem mi się. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Tak go od razu wziąć i ten. On teraz zrobi recover, chyba był szybszy z tego co pamiętam. Więc noodle on the recover. Nie, psychik. Ale dobra, jest ten, jest, wiecie. Jest sparaliżowany i o to chodziło na samym początku. No i gitara, i możemy próbować go chytać. Pumba robiący tylko ech. Jak ktoś skojarzył. Aha, no nie, to ja właśnie znaczy ja pamiętam, ale zapomniałem o tym, no masz rację. Wyrwało neta. Nie, luz, Fredowi, masz zarost. Mały zarost ma jeszcze. Dokładnie. Nie no, ale tak, nie, ja takie brody srogie nie robię, gdzie och. Internetowi najpierw.
To jest każdy o swoim, nie? To jest fajne, a to jest bardzo, nie, to jest śmieszne nawet. Weź się chyć, hopie. Nie, już się cieszyłem, już się witał z... Teraz nikt się nie witał, bo Wózek przecież przegrał. Dobra. No, po leku my to chycimy, my go chycimy. No nie, aha, zapomniałem, że on się strzela. Co my teraz robimy, moi drodzy? Krytyka dostał. On się leczy. Ale on się najfuzjona dużo razy leczy. Właśnie, to dobrze, to dobrze. To z jednej strony dobrze. Dobrze, bo mu te PPM spadną, nie? Dobrze, dobrze. Niebieski jury gruz. No właśnie chcielibyśmy, no, ale niestety... On przeżyje. Tak jest. Okej, jest dobrze, nie jest źle, moi drodzy. Nie wiem, czy jak mu dam bite, to on go nie zabije. Nie, ale ładnie. Dobra, po leku to trzeba być. Dzisiaj mam łapanie Latiosa. My musimy być cierpliwi. Do cierpliwych do cierpliwych chłop należy, słuchajcie. 10 bali poszło. To jest co, ja dlatego też nie chycimy, wiecie? Coś i nie idzie mi, nie idzie. Dostał ino nasz X. Ale blisko jest, o jest. Dobra. I to jest to. Walczymy dalej, czy już go olewamy? Dajcie znać na czacie, proszę bardzo, moi drodzy. Chłopcy mężczyźni, jeszcze nie patrz. Ale to nie chłopcy mężczyźni, to jest chłopcy. Chłopcy to są chłopcy. Chłopcy to są synki po śląsku. A chłopcy to są faceci. Jeżeli tak mogę to powiedzieć. A bardziej, nie, Hannes to jest Ślązak bardziej. O, to już jest GG, bo tu... Chyba jest teraz. Nie synki, a hopy, no właśnie. No bo synki to są małe, to są chłopcy, są małe bajtle, synki. A hopy to jest hop, to jest facet. No, Duwiro super tutaj właśnie. Dobrze, no właśnie o to mi chodziło, to chciałem właśnie powiedzieć, dzięki Duwiro. No patrzyłem, ale wyłączycie kamerki. Co, no daj mi tu padł, no świetnie. Wyłączycie kamerki, albo czymś zasłaniacie, dokładnie. Ja zasłaniam okno po prostu sobą, sorry, nie mogę iść, nie przesunę się. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Je git. Wiadomo, tu ten. On przeżyje, musisz. Jest, idę. Dragon Rage zawsze daje 50, to jest fajne akurat. Tyk. Ja to kontroluję, ile on dostaje, nie? Albo jest... Dobra, padł, ale wiecie. Wydałem pad, ale żyje, nie? Pad i kot. Więc jadymy, czekajcie, teraz tak, trzeba będzie chycić. Ajajaj, jeden psychik. Dobra, Stalingrad, dawaj. Walczymy o tego Latiasa, proszę państwa, walczymy! I Ultra Ball. Nudę, hehe, idealny timing. Znam kogoś, kto potrafi się zapomnieć powiedzieć hopie, nawet do baby. Ale tak czasami jest. Ja pamiętam, jak ja tak się... Znaczy to akurat nie, że z rozpędu, nie, tak powiedziałem, tylko że z tego, że... Bo myślałem, że rozmawiam z facetem. Otóż jak do mnie dzwoniła pani z AWF-u, sekretarka, pozdrawiam serdecznie, że jest, to
to zadzwoniła, że właśnie, że mnie przyjęli tam wtedy na studia, a ona miała taki głos w tej słuchawce, jakby no, z chłopem gadał. Ja cały czas do tej pani pan, no panie, wie pan, a to była pani i jak Józef potem przedpatrzy, a tam dwie baby, wiem, że baby są na wsi, ale dwie panie tam siedziały, to tak, znaczy Stefan, no i wiecie, i tak to bywa. Dobra, to chyba najlepszy jeden z ranów. Jest! Mamy Latiosa! Mówiłem, że będzie jeden z najlepszych. Co ty do Shanty piszesz? Co to ma być? Jeśli płynie na grubie z samymi facetami, to mi się dziwi, że się zapominam. Może jakimś... Jakbym mu strzał jechała, to by na łonie doszło. Zależy, też kurierka jak faceta traktowałam. Latios, tak jest, mamy go. Jak go nazywamy, Jak go nazywamy? Latiosa. Ogłaszam konkurs, moi drodzy. Jak nazywamy Latiosa? O, moi drodzy. Napiszcie na czacie. Zaskoczycie mnie Latios. Albo Latias. Nazwijmy go Latias. Brakuje biskotera, zawsze miał jakieś imię. No dobra, to jest tak. To ja proponuję, możecie też pisać propozycje, przepraszam, ale mnie fest Augen swędzi. Coś mi wpadło do oka, to pewnie wy. Może... Luftschleuder, ale nie, to za długie. Galiatios. Ale a ty i os. Ja, może być. Galimatias. Może Galimatias, co? Ale i. Ja, to pasuje. To co, Galimatias może, co? Ja już chciałem pisać G, nie? Na klawiaturze. I. A. No i gitara Galima. No i elegancko, Galimatias, dobrze. Tylko Florian zostanie Florianem, bo tu już bardziej upokorzyć się nie da. No i udało się wyleźć elegancko. I za tego my to zamienimy za, wiecie, za Camperuta. Ja, tam jest otwarte, to można iść. No, to mamy Galimatiasa i elegancko. Jakby ktoś teraz na streamie by posłuchał, to powiedział, hopie, ty się... There appears you have learned on relation from your thank you grandfather. No świetnie, ale... Aha, dobra, tutaj nie mam tych pytań, po prostu musiałem to przejść, dobra. Dragon Breath, dobra, super, fajnie, nara! No i Dratini, a to jest Shiny? Nie, normalny Dratini. Nie gadajcie, że to był Shiny Dratini. To nie był Shiny Dratini, bo ja po Pokerogu mam Shiny Dratiniego i oni tak nie wyglądają. Dobrze, no to cisnemy. Elm, chcę, żebyśmy popłynęli do niego. Dobra, no to słuchajcie. Ale i tak jeszcze... gdzie? Nie tu. Czyli za niego. A Latias był na którym? Na 50. No i to super. Latios, tego Galimatias. No już nie wiem jak Galimatias. Co on tam ma? On ma no record Luster Purge. No, Psychic Dragon Dance, ale może mu damy mu zamiast Luster Purge 70-90. No, to zamienimy to Luster Purge na Dragon Breath. Jeżeli będzie, oczywiście. Ale Ice Puncha też będzie umiał, czekajcie. To ja nie wiem, czy na... Bo tutaj Dragon Breath możemy dać, nie wiem, na przykład właśnie White. A Galimatiasowi damy Ice Punch, co?
Tak mi przerywa, że masakra. Czuję, że tracę tyle dobrego kontentu. Nie martw się, Piteras. Będzie zapis na YouTube. Biedaczyszko. Jezu, sorry za obsuwę. Twitch mnie nie powiadomił. A to Feller westchnął seller. Ale ja dałem. Aha, ja kurde wiedziałem, że na YouTube zapomniałem napisać. Wiedziałem, że go zapomniałem, bo dałem na Discordzie, dałem na Facebooku, a zapomniałem o YouTubie. Zapomniałem o YouTubie, sorry. Wiedziałem, że go zapomniałem. Bajce. Za co? No ale nie, no dig jest dobry, Nie, to na razie sobie to zachowiemy. Ale Ice Puncha damy temu. No dobrze, no i co? I cisnemy. Tak się rozkreślić, że tu potrzeba odstawkę. Siemano Bartek, cześć, witam, fajnie, żeś jest. Cieszę się bardzo, a my lecimy, już mamy 8 odznakę jak coś. No i cisnemy do ligi, nie wiem czy dzisiaj ligę zrobimy, wątpię. Idziemy do muteriadowej kasa, co? Nie dasz mi kasy, nara, dobra. Taka jest gotka z muter. Masterbala mamy, dobra. Dobra. Czekajcie, bo trzeba dać waterfall. Waterfall. A, ty też masz waterfall. Fajnie. Coś mi przyszło. Powiadomienie. O. Nie wiem od kogo. No i Dragon Rage. Elegancko. Potem go zmienimy oczywiście, chociaż on by też mógł być, bo też jest chyba Dragon. A, muszę tak. Moi kochany misie, muszę dać Max Repela, bo mnie już szlak trafi. No się musiało obrócić, no Maciej musiał. Dziękuję wszystkim, widzę, że laty wleciał. No, wleciał, właśnie przed chwilą żeśmy go chycili. Przed chwilą chyciliśmy, a jest smoczy, więc możemy go chytać. Za kampę Ruta, żeśmy go zmienili. Jaki jazek jest, jaki zem jest leber, bo ja na jaja wystawiłem szwaja. Water, wspomnienie. Chodzi, full. Ja. I hiperpot. Oczywiście dokupimy ten hyperpotion. Ostatnio widziałem, że na YouTubie chyba za nisko była muzyczka, wiecie? Ja chyba byłem za cicho. Możecie mi dać znać, czy jestem za cicho ogólnie, czy podgłośnić coś, bo ostatnio tak zauważyłem, jak sobie tam robiłem przegląd tego, co wrzucam. Galiatro smokiem nie jest. Gajardo smokiem nie jest. A, to, no to ja wiem, tak. Ja wiem, ale ja go mam dlatego, żeby przejść przez Waterfall i tak dalej. Ja nim nie będę grał, oczywiście. Chociaż według Lansa ja, no ale to już wiecie, to jest na jedną dyskusję. Powieki nie opadajcie na taśmę przykleję. Ja tu mam trochę taśmy ze starego przyklejenia tego, więc... To jest Arbok. Ponyta. My chcemy ponytę? Nie. Nie chcę ponyty. Dobra, idziemy dalej. A tym Galimatiasem zagramy, co? Bo to... Jak on się... No i Galimatias elegancko. Ice Punch. O Jezus Maria. Dobra, i psychik. Elegancko, psychik. Elegancko.
Nie, tu nic nie ma, dobra. Jadziemy dalej, proszę państwa, fajne te sprite'y. No. No, pędzę przy okazji, odbiorę kubeczek. No i widzisz, jak fajnie. I w sumie dziękuję też, że miło chcesz mi dać, bo pomyślałem, że w sumie pamiątka ze zlotu plus nagroda za konkursy. No. W sumie nadużywam wy. Wy? Nie. W sumie nie. To możemy wziąć. A, w sumie nie. Ale może wiesz, może być w sumie, może być w okoniu. Różnie. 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 Dobra, wrócimy się, żeby wyleczyć Galimatiasa. W sumie rację, w sumie coś... Daj, może być okoń, może być łosoś. Różnie bywa, wiecie. Czemu to nie jest super efektywne, bo tam jest kamień, wiem, już sam odpowiedziałem na to pytanie. On to powinien być super efektywny. Tak jest. Było psychik. Ale mi przypartolił. Nie lubię jak mnie biją, wiecie? To nie jest miło. To nie na psy. Dobra. Siemano, masz łosią znak, ja mam, dobra, idziemy. No, więc dzisiaj na pewno dojdziemy do Ligi Johto. Nie wiem, czy dzisiaj przejdziemy. Chyba następnym razem po prostu to zrobimy, bo chyciliśmy dobre Pokemony dzisiaj. I 8 znakę zdobyliśmy, więc fajnie. I powiedzcie mi, że tak za pół godzinki oczywiście chyba będziemy to kończyć. Zobaczymy, jak to się rozkręci. Co chcecie jeszcze pod sam koniec? Stary. Standard jedno w sumie północy. No ja, dokładnie. Poker chcecie, albo quizy, co tam? Bo... nie, tutaj damy... Nudel. Ale nie, ja sobie dam tego. Ja sobie dam... Tak, z repela, nie będę mi się tu sam męczyć z tym. I to jest Victory Road, o której nic nie robiłem. Tak, full hell. Piękne, ładne, przejrzyste, nic się nie dzieje. Są trenerzy, no trudno. Wiecie, nie można mieć wszystkiego. Ej. No i Thunder Punch, Magneton, elegancko. Jazda z nim. Alakazam. Ten już bite. Po to ten bite ustawiłeś. Up, elegancko. HP up. Onyx. Dobra, jedziemy. A, jest, żyje. Ale psychik. A, tu już wszystkie no bo to Ice. Meganium, Ice Punch. Ice Punch, elegancko. Kto to w ogóle chyta takie Pokémon jak Meganium? Polecam, pozdrawiam. Randomie żyje no w różnicy, dokładnie. A jak było głupie, że nawet poczułem zażenowanie, przepraszam. Jak to? Być może Pokerok. O, na koniec to ściągaj te galoty. Po to tu przyszliśmy. Tak, dlatego. I specjalnie puściłeś mój stream w sklepie na Telebimie, żeby wszyscy klienci też popatrzyli. Może lepiej nie. Widzisz, jeden tu rozsądny. Jeden rozsądny na tym. Zawsze to jest dobry pomysł. Ale ty to odwrócisz moment głowy, zasłonimy ci oczy na wszelki wypadek. Ja. Słuchajcie. Jeden sprawiedliwy, proszę państwa. Nie, no. Bereźne pomysły, ja nie wiem. Skąd wam się to bierze? Jeszcze tu przejdziemy i potem wracamy, bo będziemy musieli... Jezus, oje, chyba...
chyba dostaniemy wciry, proszę państwa. Overheat to jest taki ratunek. No i jest ostatni, bo tamtym przegramy. Nie, udało się, dobra, escape robots. Escape. Tak jest. I będziemy mieli tutaj leczonko, bo jeszcze ten rywal będziemy mieli rywala. Pokerok. Nie wiem, czy Pokerok mi dzisiaj zadziała, bo jestem na starym necie. Muszę się przepiąć, czyli bym musiał wyłączyć streama, a tego nie chcę. Chyba, że na chwilę by mnie wywaliło. Tubą. Chyba tak zrobimy, jeżeli chcemy zagrać w Pokerogu, moi drodzy. Chcę, żeby to płynnie łaziło, nie? I tam jestem, kurde, wiem, że tam jestem z tym Sealem, ale tylko Sealem, bo teraz po jednym, po prostu jeden run na jeden ten. Oczywiście budujecie bazę klientów, znaczy widzów, tak jest. Jeszcze nie, czekamy na koniec. Czekają. Dziękuję bardzo, wasza wytrwałość i wierność jest znana wszystkim od pokoleń. I od ponad roku. I jeszcze tu pójdziemy, ja. Max Rebel. Jakiś poto. Earthquake, no! Udało się. Był kurde, już chciałem nacisnąć knefel, dobra. Raligat, czyli Typhosiona dajemy. Thunder Punch. Magneton, a to zostawimy. Golbat zostawimy. Przeżył. Hunter zmienimy na Łajkę. Łajka zjedz go, tak jest. I Kadabra też go zje. Elegancko. Akimow został pokonany, proszę państwa. No to najgorsze zaraz będzie za nami. No właśnie, właśnie. Dobra, ja tutaj ten... No i chyba tak zrobimy, co? Bo dzisiaj chyba zrobię do wpół do... Zobaczymy, jak będzie tam szło. Live. No, bo chcę właśnie jeszcze dzisiaj parę rzeczy zrobić. Chcę już na YouTube'a, wiecie, tak, na YouTube'a dzisiaj zrobić. Dobra. Myślę, że dzisiaj sobie już... Idziemy jeszcze na liga, czy już Poker Rogue? Napiszcie proszę to na czacie, moi drodzy. Jest tam je jasno. Ja już tutaj w międzyczasie zmienię tego i bierzemy Oriona. Damy na 55 wszystko, żebyśmy mieli już tego Dragonite'a. Co? On Weak Attack się będzie uczył. I mamy, proszę państwa, jest Nudel. Ale już nie jest nudlem, no ale co zrobić? Damy za Dragon Rage'a, ale i tak chyba Dragon Breath mu dam. Bo żeby smoczy nie umiał oddychu smoka zrobić, to trochę ganiba. Ganimacja, zobaczymy czy się czegoś uczy. Nie, niczego. Łajka też się niczego nie nauczył. Jezow tu jest tylko jeden level. I Florian oczywiście jest botem. Ja jestem za ligą, następny live wtorkowy pokonamy Kantu. O, tu ambitnie widzę, że to już Bartox, tu ambitnie jedziesz. 55, dobra. No dobrze, no to przekonałeś mnie, to jedziemy. To tak, kupujemy revive'y. Max podpiony jeszcze. Full restore. Ale kupiłem tych full restore i co? No dobra, no chyba. Dobra, to co, zapisujemy, jesteśmy chyba fertiś. No to jedziemy, proszę państwa, liga!
Co on ma pierwszego? On ma pierwsze co? Chyba Typhus Jezowa damy. Jezow jest najskuteczniejszy. Ty, a tu jaki on jest czarny, tej no augeny mu widać, ty. Jesteś Will, ale Will co? Dobra, dobra, jest git. Dobrze, jest git, slow bro. Thunderman, Ksatu. Trochę mi tutaj napsuł krwi, ale ten se Solar Beama zrobił. No i ładnie, proszę państwa, ładnie, ładnie, wartko, wartko. No 55 to nie jest źle. Poleczymy go i no, poleczymy go i no. A ty co masz, Florian? Shadow Balla masz, kurde, czy to nam się przy... Nie, chyba Jezowa zostawimy. Nie zapisuj Fretu, jest runa, aby zrobił teraz bunt. Dawaj, nie przestawaj, tak jest, Jezu, ja jestem jakiś liderem czatu czy coś, że ja Need Speed jestem dobry, to znaczy, że tu mogę dać radę. A nikt u ciebie tego nie widzę, żebyś był alfa omega, przecież możesz być seta. Przykład. Ostatnio Polacy przegrali seta i to nawet 3. Jedziemy dalej, gramy dalej. O, Farę teraz będzie tylko protekta dawał, no i się... No. Oj, tutaj źle, tu będzie źle, no wiedziałem. Pani Matias, dawaj psy. Dobra, może być, to może być Max Revive, luz. Nie Max Revive, jak jestem głupi, Revive normalny. Hyperpod. Agata, co miała pierwszego Umbriona? Umbriona, nie? Bartek, jesteś liderem czatu. Widzisz, tak myślę na ogół, tylko ja coś piszę. Nie, to też nie tylko ty, Bartek. Bo mnie dzisiaj dużo ludzi kupiło seta. No widzisz. Nieprawda, popatrz sobie, ile wyszedł na ten temat. I tylko nie na temat. No właśnie. Spokojnie, Bartek, jesteś ważną częścią naszej społeczności. Tak jak każdy tutaj razem i z osobna. Medal to medal, dokładnie. Po kilku dniach to srebro nie boli. No myślę, że no, masz rację, chyba nie boli, no. A to z Bruno, ja? No, fajnie. Fajnie, bo ja zapomniałem, że Agata jest następna Onyx. Teraz tak. Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy z nimi. My jesteśmy tu dla ludzi, nie dla Pokemonów. A może też. Fakt, szans, że ktoś pisze mnie na temat. No i... tak też się da. A Murkoa zmienimy na Jezowa. Dobra, Hondum. To jest mroczny. A damy nudla, ale z tego nie boi się. Ja umie surf, no przecież. No, Łajka, Overheat. Gengar, a to zostawisz, bo masz bite. A, no dobra, Destiny Band. Dobra, ale tu będzie luz. To luzem. My sobie tutaj tylko podreperujemy parę ludzi. Tyk. Tyk. Ale tu to zapiszę, bo ja nie wiem, czy mi nie zabraknie, wiecie. Nie, przepraszam. Kurde, zrobiłem, bo mam pierwszy Gyaradosa, więc Jezow idzie. Łogień Smoki. Ten tunek to asasyn. Każdy z nas jest trybikiem w maszynie. Dokładnie. To tak daleko stoisz, te. Aha, dobra, już wiem, on normalnie tak stał. Właśnie wiedziałem, że im brakuje tam niektórych Aerodactyl.
O, to Nudel się fest popisał. O, tu rozwali wszystkich, pewnie. I mamy, proszę Państwa, mamy ligę. Mamy ligę, ale mamy fest silny skład, bo mamy Salamenza, Dragonade'a, Latiasa. Zaraz zobaczycie wszystkich. Ale lubi kotki, wybaczone, dokładnie. O, robimy już czempiona, znaczy ja się oczywiście orientuję. Pan Leś jest pokonywany. Tak jest, Lensik, tak jest. No to mamy liga i na dzisiaj chyba zrobimy się tyle, jeśli chodzi o Pokémon Krystal. No mamy kozacki skład, nie gadajcie te. No samych kotów mamy. Oprócz Floriona, ale wiadomo. Z lisem, haha. No dobrze, dobrze, udało się. Mhm. Fajnie, że ci co robili ten Liquid Crystal, to napisali game designer i w ogóle, nie? To super, naprawdę fajne. Najnowsze słuchawki Galaxy Buds To mi obchodzą słuchawki, co ty mi tu torbisz, dziocha? Jest mi partoliła takie fandzolenie, nie chcę nic kupić, rozumiesz, to nie potrzebuję tego. Nie, nie sprawdzę, ale ja nie chcę się dowiedzieć więcej, dziękuję. Dobrze. Tak, tak, tak. Dobra, super ekipa, no to ja wiem, ja wiem. Dobrze, dobrze, moi drodzy. A, nie mogę tego cofnąć, ale mogę to przyspieszyć, to przyspieszę. Ale odbiorę sobie jeszcze tutaj od... O, kto to jest? On coś ten... Brendan, o właśnie. Czyli Raimund. Ellen powiedział, że masz bardzo silnego. Powiedz lekarz i... Ciekawe jak no będziesz na... A, że on jest czempionem, aha, świetnie. Jak się poradzić na czempiona Hoenn. Hopie, jak tymi z takimi... Mam zaćmienie mózgu, co to był Camperot? To był wodny, nie? Nie, Camper, to ja miałem go, dobra, już mam. Co mam zrobić teraz? Czekaj, o. On mi zrobi Earthquake i leży. Auć. Następnym razem poproszę o Nibakt. No i same Caterpie, tak. Super, tak, idealnie wyważony jest chociaż jedna legenda. No właśnie. Który jest jak jest, ale o jest nieważne czy na plecach innych Aldotar przeżył i przetrwał. Ale nie, no Flory też miał swoje momenty tutaj, proszę państwa. Ja sobie tu jaja z niego robię. No ale Ryszard tutaj porobił trochę też. A ten recover tu jest OP, nie? Więc jadymy elegancko. I Ice Punch, elegancko. Ten Dragon Dance tutaj zniszczy wszystkich. A będzie mi to jakieś gorły. Oj, misiu, ale tu hopie, ja tutaj mam... Dobra, to masz mi. Jak to nie jest super efektywne? O, elegancko. Shallow. No i Shallowa to nawet fajnie wyszło. Shallowa to też chytałem, pamiętam. Grałem w Emeralda.
miał momenty, jak umierał w głupi sposób? Tak, a tak serio nie wiem, jest na tyle streamem, bo nie było spoko, ale nawet głupi ci zamazał. A, no tak, wtedy tak, no, głupi ci zamazał. Twitch, weź dzieci bez komicy góry. O! O, co ty. A! Aha, wam tutaj zamazało. Aha, na czacie zamazało, tak? Bo ja nie widzę waszych tych, ja to normalnie czytam, nie? To ja się tam muszę kapnąć, po jakimś czasie się kapnę. Dobra. Galimatia zrobi galimatia. Dokładnie, no dlatego jest tak nazywany, słuchajcie, to nie jest Jacek przypadek. Tu miał furgać ten. Oli wine, dobra, idzie. Tu leczymy. No i moi drodzy, jeśli chodzi o Liquid Crystal, to jest tyle. Zaraz odpalę. Teraz tak, sekundka. Przerwa. Jej! Dobrze, będzie chwila przerwa w Twitchu, będzie w transmisji, bo muszę przepnąć kabel, więc przez chwilę nie będzie internetu, więc przez chwilę nie będzie transmisji, ale zaraz ona wróci, dobra? Zaraz będzie Curik. Jak cenzuruję nas na Twitchu, widzę właśnie, dzieci w piaskowicy wcale gorzej nie wyrażają, byłem wczoraj, płaszczę to teraz. Ja bym też poszedł do piaskownicy, ale wiecie. Ten sądowy zakaz zbliżania się, aj, to ciąży na człowieku. Żartuję, nie. Dobra, to czekajcie, muszę przepiąć kabel. Nic nie widzę. Jest latarka wezmę. Dobry. Nieważne, że sędzia miał 6 lat, dokładnie. To był... Aha, no właśnie. Halo? Halo, jestem, tylko muszę zresetować kamerkę, wiecie? Więc znowu będzie przerwa w Twitchu, hehe, ale zaraz wracam. Coś stało z lampką Pikachu? To się spartoliła. Nieważne, że sędzia ma 6 lat, ty propos brak wczoraj w łebie. Jestem teraz na wakacjach, nie było prądu przez cały dzień. Ojej, bez prądu dzisiaj to masakra, lodówka rozmrożona etc. No. Ale to świetnie babki piaskowe zrobił. Dobra, ZW.